Hai semua sama datai ke channel aku, channel Selina Sani. Channel Selina Sani tu iya meri kita bala peninga pasal cerita ti amai nyadi, cerita te ngasuh takut munyi ku orang ke diatu cerita te ngasuh geli aaa nemu aja kita cerita nama nya. Okey aku ka ngemai bala peninga ninga ke cerita aku tu. Ngaga dulu kopi kita wai, lumai ai kopi kita wai, duduk jenuh sambil mending ka aku becerita ba dau ragek munyi ku orang santai-santai healing-healing ninga cerita aku. Sigi baka kita wai ti nusi cerita. Maya hari tu sigi bisi munyi kuku manuk iya. Tang anang ihau ke nya anang kiruh ke nya. Iya ke batang enggau kitai duduk jenuh ninga ke cerita ari aku hanah agi. Aaa okey deh sedia bala peninga kita ka ninga cerita ari aku. Sebedau nya aku ka kita like. Subscribe enggau komen dia. Enti kita bisi cerita-cerita ke nyelai, cerita seram, kita ulih bekunsi enggau aku ga. Aku ulih macha ke kita. Baka nya ke tadi. Okey. Bala menyadi. Aram kita ngepun ke cerita. Cerita deka ditusi ke aku tu cerita amat. Aku asai ku lah kita kala mending tauka kala ninga cerita tu. Kita nemu antu nama tu. Aaa aku ka madah kita antu kulir enggau antu pontianak enda sama. Dua perbezaan antu kulir enggau antu pontianak tu. Kinya aku tadi. Antu kulir tu aaa munyi ku orang madah deh aaa iya. Mitos enggau cherita iya ari kitai Iban. Antu Pontianak tu mitos enggau cherita iya ari bansa kitai bukai. Kita faham lah nama ti aku kan. Antu Kulir tu bisi ba Sarawak ditu. Iya lebih dikenal kitai enggau Antu Kulir ari kitai nyebut iya Antu Pontianak. Mitos enggau legenda iya. Lebih kurang ga iya indu ke beranak mati beranak sama ga enggau pontianak tu tadi tapi antu kulir tu iya lebih mangah lebih ganas ari pontianak kukut iya lebih panjai. Antu kulir tu iya ulih ditemu kitai aba area kebun. Sungai endur iya au sesebelah kampung sesebelah kampung puang munyi ku orang uhh ti kita berani kita tau nguji haha antu kulir tu iya lebih suka ngachau orang laki iya baka pontianak nya meh iya tapi ku madah ke tadi iya lebih ganas lah uhh ciri ciri iya iya lebih ganas. Enti Pontianak tu, beza iya Pontianak tu, enti kita ninga iya, iya mengilai, mengilai nya orang orang Melayu madah mengilai, kitai Iban madah wow motosikal mansa. Kitai Iban madah ketawa, ketawa dulu baru deh nemu iya. Aaa nyadi antu kulir tu enda, iya ngekuk dulu, ngekuk dulu iya baka manuk nya. Ati deh sebelah kampung ti bisi ninga munyi munyi nya ngekuk. Enda lama ari dia. Iya kita laki kah kau. Em. Anang kelalu lama ngetan kediri dia. Nya beza iya, iya enti pun tenek iya ketawa. Enti antu kuli iya, iya ngekuk dulu, iya ngekuk bisi berapa kali iya ngekuk. Ati suah ngekuk nya nyadi iya. Aaa. Enda lama kita laki ba sebelah kampung ke nya iya. Iya antu kulit tu iya selalu ba sebelah kampung. Mitos iya enggau bansa kita Iban memang rapat lah baka nya rapat enda jauh munyi ku orang. Ke nya iya baka pontianak tu iya lebih dikenal dikelala kitai ari iya empu cherita ari menyadi kita siti nyin. Bansa bukai lah ke nya lah nyadi entu kulir tu iya lebih dikelala kitai cherita iya ari kitai bansa Iban. Aaa. Bisi kita peninga ditu kala betemu ngan Tuk Ulir. Angkat narai tapa kaki belanda laban enda pia iya. Lebih agi kita ke lelaki nya ke nya iya. Nyadi cherita tu sinonim lah enggau kita Sarawak enggau kita Iban. Ke nya iya. Tuk Ulir tu mega. Uhh enda jauh ga beza iya mua iya mau ko enda kala meda ga bula suah meda angai mah aku enda jauh ari Pontianak ati kita meda cerita antu Pontianak ba TV nya. Engka ke nya iya tapi enti kitai Iban ngaga cerita tu nyadika cerita kitai Iban uhh nyadika sebuah movie munyi ku orang antu kulir tu. Gaga vid iya lebih lebih seram. Rindu meda kan uhh nya lah beza iya entu kulir enggau Pontianak. Entu kulir tu lebih mangah kukut iya panjai iya ulih nyakal kayu nya. Kala kita ninga cherita pasal tu suba asai asai ku kala kita paling peninga ninga tu. Bisi sida sebuat tu uhh munyi ku orang ngasu ngasu memalam ba kampung. Orang laki magang tau ngasu memalam ba kampung. Enda nemu lah aku bisi berapa iku sida iya ti didinga cerita aku. Nyampau ga sida iya tadi deh. Nyampau. Nyadi ti kitai ba kampung tu mulut mesti jaga ke nya iya. Ti orang laki tu anang becerita pasal utai nyelai terutama iya pasal rindu. Aaa. Nyadi sida sida sebuat tu tadi becerita meh becerita pasal rindu oh sanu enti bisi rindu nyamai neh ko ga ke nya ke iya tadi ngelagu ke siko tu au pia kih pia meh kih ti bisi rindu nyamai nau malam tu ko aaa nu bisi utai nyelai nyadi udah nya au. Utai nyelai nyadi udah nya dalam bapa iko sida iya. Tinggal siku aja agi idup. Nya. Iya ke idup nya pun baik iya. Terjun ke ai lalu uhh terjun ke ai lalu nangkup dihi enggau enda salah ku nangkup dihi enggau pahau. Nya ngemai iya ulih seput. Deh nemu tu pahau kan. Kita dalam ai enda agi agi bisi ruang nya ti kita dalam ai tu pahau. Deh nemu pahau kita Iban deh. Nyadi antu kulir nya tadi. Ngeramek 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 pahau nya ngeramek iya meh pu bunyi nya ko amat te lembau ku madah chakal munyi ku Melayu kitai ngeramek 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 kukut panjai iya meratai dini hari nuntung enda entu ulih entu kuliah nya mua hari udah siang nama semua deh meh lari meh entu kuliah nya tadi idup meh. Kaban kitai tu, akih kitai tu. Nya mia becherita pasal sida sebuat ke ngasu nya. Ke bukai nadai meh wai udah udah nama nya munyi ke orang udah laban antu kuhir. Nemu-nemu meh kita. Pema laban antu kuhir nadai jalai idup. Kita ke laki lebih nemu agi nah. Ha, nya meh kisah iya mitos iya antu kulir nya enggau Pontianak iya enda sama. Nyadi Pontianak tu iya ketawa wai. Tawa ngelai ketawa munyi ku orang. Nyadi antu kulit tu iya ngekuk pama deh ngekuk anang enggai kita anang enggai lari ke nya ku tadi. Aaa okey ba peninga cerita aku tu bisi panjai mimit okey. Thank you semua kita ke udah mending ke cerita aku ke enda seberapa tu. Thank you semua. Okey. Bye bye bala peninga.